Ekkert lát á jarðskjálftahrinu við Keili. Jarðskjálfti upp á 4,2 varð í dag og hann sá stærsti í hrinunni hingað til. Íbúar á öllu suðvesturhorni landsins urðu skjálftans varir. Nýkjörinn formaður knattspyrnusambands Íslands segir að það sé ekki hlutverk stjórnarsambandsins að hlutast til val á landsliðshóp. Leikmenn sem sæta ásökunum og eru með mál í ferli ættu hins vegar ekki að leika með landsliðinu. Alþingi tekur endanlega ákvörðun hvort kosið verður aftur í norðvesturkjördæmi. Þetta segir Davíð Þór Björgvinsson, dómari við Landsrétt. Dómstólaleiðin geti ekki leitt til ógildingar kosningarna. Talibanar segja að örlög þeirra sem störfuðu sem dómarar í Afganistan áður en þeir tóku við stjórnartaumunum ráðist af sharia-lögum. Dómarar fara huldu höfði í landinu og óttast líf sitt. Þeir voru illa á sig komnir, kaldir og grindhoraðir, hreindýrskálfarnir tveir sem fundust á Fljótsdalsheiði í vor. Þeir lifa nú góðu lífi á bænum Vinlandi á Héraði og gleðja bæði ábúendur og gesti. Gott kvöld. Jarðskjálfti á stærðinni 4,2 varð við Keili á 4. tímanum í dag. Skjálftinn fannst greinilega á öllu suðvesturhorni landsins. Upptök skjálftans voru 1,1 km suð-suðvestur af Keili og fannst hann víða á suðvesturhorni landsins, allt frá Hellu upp í Borgarnes. Þetta stærsti skjálfti sem mælst hefur í yfirstandandi jarðskjálftarinu sem hófst á mánudaginn. Síðan þá hafa 4500 skjálftar mælst á svæðinu, þar af 8 yfir 3 af stærð. Frá miðnætti hafa rúmlega 1000 skjálftar mælst, 2 af stærðinni 3 í nótt og sá stóri 3:30. Lítil eðlisbreyting hefur orðið á skjálftavirkninni frá því hrinan hófst. Skjálftarnir eru langflestir á 5 til 6 km dýpi og eru þeir bundnir við norðurenda kvikugangsins sem myndaði snemma árinu og leiddi til eldgosi í Geldingadölum. Enn goshlé í Geldingadölum, en þar hefur ekki gosið síðan 18. september og það lengsta hlé síðan eldgos hófst þann 19. mars. Vanda Sigurgeirsdóttir varð í dag formaður knattspyrnusambands Íslands. Hún segir að fólk eigi ekki að spila með landsliðinu og meðan möguleg ofbeldisbrot þess séu til skoðunar. Það sé þó ekki hlutverk stjórnar að hlutast til hverjir séu valdir í liði. Vanda Sigurgeirsdóttir var eini í framboði til formans KSÍ og var kjörin á aukaþingi sambandsins í dag. Hún fyrsta konan til að gegna embættinu. En telur hún að þeir eða þau sem sökuð hafa verið ofbeldisbrot eigi að leika með landsliðinu. Ég þeirra skoðunar að ef að mál eru hjá samskiptaráðgjafa, íþrótta- og æskulýðsstarfs sem tók til starfa árið 2020, meðan að mál eru til skoðunar þá finnst mér að fólk eigi að víkja. Vanda segir að unnið sé að verkferlum hjá sambandinu. En nákvæmlega þetta, þá finnst mér þetta meðan að mál eru til skoðunar, þá ætti ekki að leika og við erum ekki eitthvað svona eyland KSÍ þarna. En þetta náttúrulega mín skoðan, ég ræði ekki öllu, en það eru mörg fyrirtæki og stofnanir eru með þessa sömu reglur, þannig að þetta það sem ég veist eðlileg málsmeðferð. Við viljum taka málum en ekki sópa einu undir teppið. Aron Einar Gunnarsson sagði í yfirlýsingu sem að sendi frá sér í fyrradag að sú stjórn KSÍ sem tók við í dag hefði beitt sér fyrir því að hann yrði ekki valinn í landsliðið. Þessi stjórn, hún hittist í fyrsta skipti í morgun með óformlegum hætti. Við tókum svona óformlegan kaffifund bara hérna undan, en við erum ekki búin að hittast neitt, þannig að þessi stjórn hefur ekki haft neina afskipti. En telur Vanda að stjórnin eigi að hlutast til hverjir eru valdir í landsliðshóp? Mér persónulega finnst að stjórnin eigi ekki að skipta sér að. Vanda segist ekki ætla að gera mannabreytingar á skrifstofu KSÍ. Nei, ég ætla ekki að byrja á að gera neina mannabreytingar. Hún segir að starfsfólkið hafi sýnt knattspyrnuhreyfingunni mikla tryggð. En hvað með Klöru Bjartmans, framkvæmdastjóra? Ég hef unnið með Klöru áður og ég treysti henni. Nánar verður rætt við Vöndu í íþróttum að loknum fréttum. Alþingi tekur loka ákvörðun hvort kosið verður aftur í norðvesturkjördæmi. Þetta segir Davíð Þór Björgvinsson, landsréttardómari og kennari í stjórnskipunarétti. Einstaklingar geti farið með málum framkvæmt kosningana í gegnum dómskerfið og jafnvel reynt að fá það tekið fyrir hjá Mannréttindadómstól Evrópu. Það geti þó aldrei orðið til þess að ógilda úrslit kosninga. Kjörbréfanemnd Alþingis fjallar kærur og framkvæmt alþingiskosningana. Oddviti Pírata í norðvesturkjördæmi hefur nú þegar kært hana og bæði Guðmundur Gunnarsson og Rósa Björk Brynjólstóttir ætla að leggja fram kærur á mánudaginn. Þau voru bæði á þingi eftir fyrri talningu í norðvesturkjördæmi en duttu út eftir þá síðari. Þeir alþingismenn sem fengu kjörbrifum úthlutað frá landskjörstjórn í gær greiða síðan atkvæði með eða á móti tillögu kjörbrifanemdar hvort uppkosning verður haldin í kjördæminu, nema þeir kjósi að sitja hjá. Davíð Þór Björgvinsson fyrrverandi dómari við Mannréttindadómstól Evrópu og núverandi landsréttardómari og kennari í stjórnsýslurétti við Háskólann í Reykjavík. Já, mér sýnist að kosningalögin gerir ráð fyrir því að það sé lokaákvörðun sem ekki verði frekar borin undir dómstóla. Hitt svona mála einstaklingar sem að telja sig ekki hafa notið fullra réttenda, þeir kunna hafa úrræði til þess að leita réttar síns eða eftir atvikum freista þess að fá viðurkenningu á því að einhver réttindi á þeim hafi verið brotin. Davíð segir að bæði kjósendur og frambjóðendur geti látið reyna á dómstólaleiðina. Þeir þyrftu þá að fara fyrir innlenda dómstóla fyrst áður en þeir létu reyna á málið fyrir Mannréttindadómstólinn. En slíkur dómur getur aldrei enda með því að einhver kosning verði ógilt, heldur eingöngu það að viðkomandi einstaklingur í besta falli gæti fengið einhverja miskabætur. Sumir hafa haldið því fram að Alþingi sé vanhæft til að kveða upp úr eigin samsetningu, en Davíð Þór segir að löggjöfin sé skýr. Ég held að það sé best að hugsa þetta út frá því að valdið kemur frá fólkinu. Kostingarnar eru til þess að leiða í ljós vilja borgarana. Ef hann er skýr, þá hlýtur það að standa. Þrátt fyrir að það kunni að vera einhverjar annmarkar á framkvæmd kosningana. Þannig að þér finnst ekki rök hníga því að það verði kosið aftur í Norðvesturkjördæmi? Ég ætla ekki að svara þeirri spurningu. Þá er ég að taka afstöðu til lögfræðilegra álitaefni sem er ekki rétt að ég taki afstöðu til. Það ætti að skýrast miðja næstu viku hvort framhald verður á stjórnarmyndunum viðræðum Framsóknarflokks, Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna. Ekki er talið líklegt að þing komi saman fyrir næstu mánaðamót. Formenn stjórnarflokkana ætla ekki að funda helgina, en Katrín Jakobsdóttir sagði í gær að formennirnir færu með ákveðin heimaverkefni inn í helgina. Þau heimaverkefni ná ekki inn í þingflokkana, samkvæmt samtölum fréttastofu við stjórnarþingmenn í dag. Öllum ber þeim þó saman að ágætur gangur sé í viðræðunum og að það ætti að skýrast miðja næstu viku hvort að áframhaldandi samstarfi verði. Þingmönnum stjórnarflokkana ber saman að viðræðunum miði vel þótt enn sé langt í land. Til þessa hafi viðræðurnar snúist málefni og ekki verið farið að ræða verkaskiptingu innan ríkisstjórnar fyrir ljóst að flokkarnir nái saman málefni. Það ætti að koma í ljós á næstu dögum. Fyrir liggur að lengst á milli Sjálfstæðisflokks og Vinstri grænna og þau mál sem erfiðust verða viðuregnar eru umhverfismál, þar með talið hálendisþjóðgarður, orkumál og áherslur í heilbrigðismálum og ríkisfjármálum. Þá eigi flokkarnir enn eftir að gera upp mál sem ekki náðust á síðasta kjörtímabili. Loks mun Framsókn vera mikið í munum að fingra fyrir flokksins verði á stjórnarsáttmálanum í samræmi við kosningasegur flokksins. Þingmenn hins vegar enn óvissir hvenær þing kemur saman vegna þeirrar uppákomu sem varð í Norðvesturkjördæmi. Flestir gera ráð fyrir að það verði þegar nær dregur næstu mánaðamótum. Kærufrestur vegna alþingiskosninga 4 vikur frá því úrslit kosninga eru kunngjörð og telja þingmenn hyggilegast að bíða með þingsetningu þar til hann runnin út. Þúsundir bandarískra kvenna komu saman á hátt í 700 stöðum í Bandaríkjunum í dag til að mótmæla lögum gegn þungunarrofi. Stærsta mótmælagangan fór fram í höfuborginni Washington þar sem mótmælendur marseruðu að húsnæði Hæstaréttar Bandaríkjanna. Ákall þeirra til stjórnvalda að stöðva tilraunir til að herða löggjöf þungunarrof í landinu. Samkvæmt nýrri lagabreyting í Texas má ekki framkalla þungunarrof eftir 6 vikna meðgöngu og hægt verður að sækja þau til saka sem aðstóða þungaða konu að rjúfa meðgöngu eftir þann tíma. Fjöldi dómara fer nú huldu höfði í Afganistan. Þeir óttast líf sitt eftir að hafa á ferlinum kveðið upp dóma yfir talibönum sem nú fara með stjórn landsins. Talibanar segjast enga ákvörðun hafa tekið örlög dómarana, en ákvörðunin verði tekin með sharia-lög til hliðsjónar. Hann kemur ekki fram undir nafni og vill ekki þekkjast, einn þeirra dómara sem hefur farið huldu höfði eftir að talibanar tóku völdin á nýju í Afganistan. Hann hefur meðal annars dæmt talibana til áratuga fangelsisvistar fyrir morð. Og það ástæði fyrir því að dómarinn skiptir dvalastað í hverri viku. Hér sýnir sonur dómarans franskri fréttakonu skjáskot af bréfi frá talibönum þar sem aftaka föður hans skipulögð. Leið og talibanar tóku völdin aftur var dæmdum félögum þeirra sleppt úr fangelsum landsins. Annar dómari sem einnig í félum mætti einum þeirra á götu á dögunum. زیاد میباشه، قضایا زیاد بود، متوجه نشیم. وقتی کود جنجال امرای شاور و امرای منیجر بانک شد. تو Talibana segist ekki ákveðnir hvaða örlög bíði dómarana, eru vangaveltur þeirra væntanlega ekki vel til þess fallnar að hugreista dómarana sem fara huldu höfði. واردی که حدود باشه یک حکم شریعت تطبیق شده باشه تبعال ما رسما تبعال ندیدیم. 61 greindist með kórónuveiru smitt innanlands í gær. Ekki hafa fleiri smitt greinst hér á landi á einum degi frá því í lok ágúst. 25 greindust á Akureyri þar sem hópsmitt hefur leitt til þess að 500 manns eru nú í sóttkví, aðalega börn. Almannavarnir beina þeim tilmælum sérstaklega til íbúa Norðurlandi að vera vakandi og fara í sýnatöku ef einkenni koma í ljós. 55% bandaríkjamanna hafa verið full bólusett við COVID-19. Stórsveitarfóringi úr hernum var kallaður heim til að veita bólusetningar átaki forstöðu og segir hann bardagann við veiruna vera þann mikilvægasta á ferlinu. Bandarísk stjórnvöld hófu átakið Operation Warp Speed vorið 2020 til að flýta fyrir þróun, framleiðslu og dreifingu og bóluefnum við COVID-19. Markmiðið er að dreifa 300 milljón skömmtum Bandaríkin. Meðal þeirra sem leiða starfið er stórsveitarfóringi í bandaríska hernum sem var kallaður heim úr verkefni að utan til að berjast við faraldurinn. So clearly every mission of national significance is tremendously important. But the thing that really inspired me about this particular mission is it's not only about saving the lives of Americans, but it's about saving the lives of humanity across the globe. And so, to me, there's nothing more important in the world than ensuring people are safe from a deadly disease. Sjarpstín stattur hér á landi til að hitta starfsmenn fyrirtækisins Kontróland sem taka þátt í átaki bandarískra yfirvalda. Fyrirtæki framleiðir vöktunarbúnað sem nýttur er til að fylgjast með bóluefni þegar það sent heiminn. Nú mánaðamótin voru 55% bandaríkjamanna full bólusett. Tæp 9% eru hálfbólusett. Átakið stendur enn yfir og búið að dreifa 211 milljónum skammta innan bandaríkjana og nær 200 milljón skömmtum til annara ríkja. Our intent is to increase the vaccination rates so that the COVID-19 curve starts to go down. I believe that there's always going to be some people that are anti-vaccines and that's their right as Americans to kind of protest against that. The best thing that we can do is counter that argument with science and data. Bretland orðið mun dýrari kostur fyrir íslenskan námsmenn eftir að landið gekk úr Evrópusambandinu. Skólagjöld orðin svo há að skólagjaldalán frá Menntasjóði námsmanna duga ekki fyrir kostnaði. Bretland hefur áratuga skeið verið einn vinsalasti áfangastaður íslenskra námsmanna, enda þar að finna marga af bestu skólum heims. Fyrir útgöngu úr Evrópusambandinu var nóg að mæta með vegabrifi til landsins. En á þessu skólaári blasti við nýr veruleiki. Núna þurfa allir að vera út vegabrifsáritun sem er nokkuð langt og strangt ferli og dýrt og þar auki þarf fólk núna sérstaklega að greiða fyrir heilbrigðisþjónustu og eftir því sem er best veit þá kostar sá pakki um það byrjum 200.000 krónur fyrir námsmenn núna og það leggst þá ofan á háskólagjöld sem eru rukkuð fyrir í Bretlandi. Bjarki segir þennan auka kostnað hafa komið flatt upp á marga námsmenn sem hafa leitað til sambands íslenska námsmanna erlendis. Þar sem evrópska sjúkratryggingakortið er ekki lengur gjaldgengt í Bretlandi, hlýst eins og Bjarki nefndi auka kostnaður vegna sjúkratrygginga og er verið að skoða hvort hægt sé að fá hann endurgreiddan. Ekki verið hjá þeim kostnaði komist því það ferli verður að klára samhliða vegabrifsáritun. Fyrir Brexit var gjaldskrá breskra háskóla alla jafna þrepaskipt og nemendur frá ESB og oftast EES græddu lægri skólagjöld en nemendur frá þriðju ríkjum. Það liðin tíð. Núna það alveg hreinar línur og við borgum í rauninni dýrari skólagjöldin sem til dæmis frá Bandaríkjunum og Asíu og Afríku hefur þetta græða hingað til og þau eru ansi mikið há og þau eru jafnvel það há að lán hjá Menntasjóði dugur ekki fyrir þeim. Bjarki segist enn ekki hafa orðið var við að íslenskum námsmönnum fækki. Fólk samt sem áður ennþá að kýla á þetta. Og Brexit náttúrulega bara svona risastort veðmál gamals heimsveldis að þó að þú gerir bæði dýrar og erfiðara að komast þangað að þá mun fólk áfram vilja það og það verður bara komið í ljós hvort fólk sé ennþá til í það. Óvenju margir sjaldséðir flækingsfuglar hafa sést hér á undanförnum vikum að sögn Kristins Hauks Skarphéðinssonar fuglafræðings. Þeirra meðal þessi glæsilegi bógnefur sem sást fyrst í Njarðvíkum en hefur nú gert sig heimankomin í Vatnsmýrinni í Reykjavík. Bónefurinn er af storkaætt og lifir aðalega í mið- og suður-Evrópu og erfitt að segja hvað hefur rekið hann hingað norður höf. Hann líkist helst risastórum spóa og hefur aðeins sést hér 9 sinnum svo vita sé. Á meðal annara flækingar sem sést hafa hér í haust eru kvöldlóa, tundruerla, græningi, grímuskríkja, moldþröstur, þernumáfur og grastíta. Í einum grunnskóla á Akureyri hafa allir nemendur nú aðgang að spjaldtölvu eða tölvu við nám sitt. Markmiðið er að nútímavæða skólastarfið og auka við fjölbreytni og leiðir í námi. Giljaskóli hefur markvisst unnið að því síðustu ár að auka tæknibúna skólans. Skólinn steig það skref í haust að allir nemendur frá 5. til 10. bekk hafa sitt eigið tæki til umræða en nemendur í 1. til 4. bekk deila 2 einu tæki. Giljaskóli fetar þar með í fótspor Árskóla og Sauðarkróki sem hefur verið leiðandi í notkun upplýsingatækni og eru skólarnir 2 í fremstu röð á landsvísu í notkun tækni við kennslu. Koma skólanum meira inn í nútíman, auka við sköpun og styðja við þessa lykilhæfni sem kveðið er á í aðalnámskrá grunnskóla. Sko, tæknin er ekki faranlegt og það að ætla bara að taka tæknina í burtu leysir engin vandamál. Ef til vill óar einhverjir við að börnin séu stóran hluta skóladagsins með tæki hönd en gengi úr skugga að einungis hægt að sinna ákveðnum verkefnum hverju sinni. Þeir sem eru að nota þau séu notendur en ekki neytendur, þetta séu námstæki en ekki leiktæki. Eitt af markmiðum skólans er að nýta tækin til að einstaklingsmiða námið og auka fjölbreytileika. Það er þó misjafnt hvernig þessi leið hentar nemendum. Finnst það verra? Finnst þér að verra? Og af hverju finnst þér að verra? Mér stæla bara oflétt. En þér, Jón? Já, mér finnst miklu betra að spjaldtölu. Mér finnst svo leiðilegt að vinna á blaði. Þetta er mjög skemmtilegt líka bara að fá, ef við komum með hugmyndir, þá getum við bara hoppa á þér. Það er mjög lítið vandamál. Og hvað eru þið að gera hérna? Hér eru við að gera podcast sem heitir Læti. Þetta er algjör snillt, við erum að koma sinna á Spotify, þannig að allir getur hlustað. Bergmann segir að það séu alltaf einhverja raddir í samfélaginu sem vilji hafa námsaðferðir eins og þar hafa verið síðustu áratugi. Við erum ekki undirbúin nemendur undir fortíðina okkar, heldur framtíðina þeirra. Það var margt um manninn á Blikastöðum í Moselsbæ í dag, þar sem Ferguson félagið stóð fyrir sýningu á gömlum dráttarvélum. Áhugamenn létu sig ekki vanta til að skoða vélarnar sem voru af öllum stærðum og gerðum, svo elsta frá 5. áratug síðustu aldar. Sýningin hefur oftast verið haldin samhliða bæjarhátíðin í Mosfellsbæ, en lítið hefur verið hátíður í COVID-faraldrinum eins og landsmunum kunnugt um. Sýningin í dag náði hámarki þegar efnt var til hópaksturs frá bæjarhlaðinu á Blikastöðum. Tveir hreindýrskálfar lifa nú góðu lífi á bænum Vinlandi á Héraði. Þeir fundust illa haldnir í vor og hefðu líklega drepist hefði þeim ekki verið komið til bjargar. Þetta eru þeir Garpur og Mosi, 2 ungir hreindýrskálfar sem glatt hafa ófáa gesti á Vinlandi í sumar. Björn Magnússon hefur lengi dreymt um að ala hreindýr og þurfti ekki að hugsa sig 2 svar í vor þegar síminn hringdi. Það var hringt í mig í maí og sagt mér að það væri 2 hreindýrskálfar inn á Fljóstadsheiði og engin hreindýr sjáanleg og þeir voru illa á sig komnir, grindhoraðir, kaldir og grindhoraðir. Og ég sagði þeim að koma bara með þá. Ég skildi reyna að bjarga þeim. Já. Ég ætla að gefa þér rúgbrauð á eftir. Þeir voru undir eftirliti dýralæknis fram á sumar sem læknaði þá af hníslum og gaf góð ráð næringu. Þetta eru náttúrulega bara eins og gæludýrin okkar hérna sko. Ég fer í göngutúr flesta daga ef ég get, svona 2 kílómetra með kálvana. Þeir elda mig bara og ég kalla bara í þá. Og svo gefið þeim bara pela á eftir og rúbröð. En núna eru þau farin að geta miklu meira eins og hreindýramosa og fjallagröss og svona kálfaköggla og tröllahafra og rúmjöl og fleira. Björn hefur lagt mikið á sig við að ala dýrin og í geymslu á hann kynstri nöll af eftirlætisfæðu hreindýra sem hann hefur safnað. Þetta eru eitthvað 30 bókar svona af hreindýramosa og fjallagröss. Hann þarf leyfi meðal annars frá sveitarfélaginu og umhverfisráðuneytinu til að fá að halda hreindýrin á jörðinni. Við höfum ekki auglýst þetta á nokkurn hátt en það eru hundruðum manna búin að koma í sumar og skoða og fá að njóta þess og mjög langar til þess að þeir fái að vera hérna og fólk geti komið hér og fengið að njóta þeirra og sjá þau. Það verði bara hér hjá okkur og það er okkar ósk. Og þá að veðri. Víða hefur rignt látlaust Norðurlands í dag og ekki er að sjá að dragi markvert úr úrkomumagninu fyrir en líða tekur á morgundaginn. Gul viðvörun er í gildi fyrir strandir og Norðurland vestra, þar sem jafnvel er spáð mikilli rigningu með tilheyrandi vatnavöxtum og hættu og skriðuföllum, einkum á utanverðum Tröllaskaga. Teódór Freyr Herforsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Leiki var til úrslita í bikarkeppni karla og kvenna í handbolta í dag. KSÍ Þór vann þá sinn fyrsta bikarmeistaratitil. Breiðablikk tryggði sér bikarmeistaratitilinn í fótbolta kvenna í gærkvöld. Og undanúrslitin karlamegin fóru fram í dag. Og Vanda Sigurgeirsdóttir tók við sem formaður KSÍ í dag. Ég hef stundum svona sagt að ég sé kannski bara akkurat rétta konan á réttu staði núna. Og þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Ekkert lát á jarðskjálftahrinu við Keili. Jarðskjálfti upp á 4,2 varði í dag og er hans sá stærsti í hrinunni hingað til. Íbúar á öllu suðvesturhorni landsins urðu skjálftans varir. Nýkjörinn formaður knattspyrnusambands Íslands segir að það sé ekki hlutverk stjórnarsambandsins að hlutast til val á landsliðshóp. Leikmenn sem sæta ásökunum og eru með mál í ferli ættu hins vegar ekki að leika með landsliðinu. Alþingi tekur endanlega ákvörðun hvort kosið verður aftur í norðvesturkjördæmi. Þetta segir Davíð Þór Björgvinsson dómari við Landsrétt. Dómstólaleiðin geti ekki leitt til ógildingar kosninganna. Talibanar segja að örlög þeirra sem störfuðu sem dómarar í Afganistan áður en þeir tóku við stjórnartaumunum ráðist af sharia-lögum. Dómarar fara huldu höfði í landinu og óttast líf sitt. Þeir voru illa á sig komnir, kaldir og grindhoraðir, hreindýrskálfarnir tveir sem fundust á Fljótsdalsheiði í vor. Þeir lifa nú góðu lífi á bænum Vinlandi og Héraði og gleðja bæði ábúendur og gesti. Þessum fréttatíma er lokið og komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir er í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. Við segjum þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Mér tókst það! Þetta lagar allt! Já! Hver felldi þessa hrikalegu skepnu? Fjölskyldubíó að temja drekann sinn er talsett teiknimynd drenginn Hiksta sem á að verða drekapanni og er sendur í drekaþjálfun. View from the Top er rómantísk gamanmynd með Gwyneth Paltrow í aðalhlutverki. Donna er ung kona sem ákveður að láta drauma sína rætast.